Ya orang kalau janji mah pan biasa dah ya enggak. Jan. Ngomong-ngomong, si Mali kali udah mendingan kali. Ya, emang orang lagi nanyain. Lu lagi nanya. Iya, kita lagi nanya si Mali berobatnya udah baik belum? Saya liwat di rumah Mali tadi. Enggak, udah enggak ada suara-suaranya. Tadinya masih saya liwat gitu suara ngerintih-ngerintih. Sekarang udah nggak bersuara lagi dia. Lain abang maksudnya jangan salah abang berobat. Pak, nyangkut, Pak. Nyangkut. Kawat kali dalamnya. Terserah. Kalau abang mau berobat di sini terserah. Saya cuma bilang kesian sama abang. Iya. Hah? Iya, Terserah. Mendingan abang pulang cari dokter yang benar. Yang Wah. bisa betul ngobatin abang. Iya, yang bener, Pak. Saya keamanan sini, Bang. Saya orang sini tahu jelas. Dokter ini bukan dokter benar. Silakan kalau abang mau mati. Oh, iya, Lah, takut mau mati, Pak. Oh, siapa yang mau? Makanya terserah. Saya jauh-jauh nih kemari. Duit gampang kita cari, Bang. Tapi Aduh, jiwa perlu keamanan. Untuk keluar ongkos. Ya resiko, kenapa abang nggak tanya saya dulu, Bang, langsung kemari? Untung ada saya, begitu sama saya. Mana ongkosnya mahal banget saya. Gua denger obat gigi ada lagi yang manjur di gunung. Di gunung. Iya, di situ nyampe di situ kita geblokin katanya waras. Waras, gigi hilang, pala lu copot. Gua sekarang begini aja dah. Lah kita dari lu udah tanya keluar ongkos nggak apa-apa. Nah. Tapi kita keluar gua bayar-bayar juga. Iya. Udah kita pulang aja dah. Pulang, pulangin ongkos saya, Pak. Gua nyuruh. Udah, ini ada rumah sakit lagi di mana ini? Dari sini ya, abang ke perapatan. Iya. Iya. Perapatan ada pohon ninjo gede. Nah, di situ abang nanya pasti itu dia. Oh, itu rumah sakit. Asrama polisi. Dokter nyari dokter gigi, bukan nyari asrama. Oh iya salah. Ah, dari perapatan abang turun. Iya. Asal ada jembatan itu dia. Wah, itu dokter gigi. Kali. Nanya di situ nanti gua ketemu. Ayo, ayo, ayo. Terima kasih, Bang. Iya. Ya ya. Iya, Pak. Ayo, Ya, Pak. Rasa lu. Rasa lu. Dasar orang. Kena tipu. Soalnya kalau ada dia bertiga, berapa jam nungguin dia berobat? Buset, gigi gua, aduh. Buset. Salah masuk nih gua. Itu gara gaji buat apa ya? Pak dokternya kemana nih? Pak dokter! Pak dokter, saya mau berobat. Pak! Ma! Kenapa lu? Mau pulang! Sakit lu ya? Saya sakit gigi. Benar, dokter. Lu sakit lu? Hah? Iya. Salah masuk gua. Gua paling demen lihat orang ketakutan, tau nggak? Hah? Mau bapak dokter. Lu kira gua apa? Awaknya ada yang gede begini ya. Saya sakit ini. Kalau ketemu ikan paus sih gua kecil, tau nggak? Tapi saya kecil begini bagaimana? Lu sakit ya? Iya. Buka baju. Hah? Buka baju. Saya sakit gigi. Buka baju. Apa hubungannya gigi sama baju? Gua udah bilang, lu udah masuk sini, lu mesti nurut sama gua. Gua dokter. Dokter gigi. Segala macam gigi. Gigi mesin, tuh. Wah, Gigi motor, gigi mobil, gua salah masuk juga gigi orang. Sekarang lu buka baju. Dokter, tapi nggak galak kan? Naik. Ini yang bilangin bego nih, yang bilangin nih. Katanya dokternya bagus. Naik. Awaknya udah kayak gentong. Mau pulang. Aduh, ya Pak dokter. Apa-apaan ini? Ini saya udah naik. Sekarang kamu berbalik begini. Berbalik. Mati dah gua. Berbalik. Iya. Iya, Pak dokter. Pak dokter makannya apa, Pak dokter? Ini yang gua cari-cari. Gigi begini. Gua buang. cari-cari. Wah, ini dia. Gua udah lama gua cari gigi-gigi macam begini. Liatin RT gua bunuh. Ini dia gigi yang gua cari. Ini yang gua cari. Udah lama gua cari gigi begini. Sebab alat-alat ini nggak pernah dipakai karena nggak ada gigi macam begini. Sekarang alat-alat ini bisa dipakai. Ya. Pertama-tama kamu harus dibius. Iya, saya terserah dah. Iya. Itu untuk menghadapi macam begini harus dibius. Jadi itu martil buat apa? Karena obat bius habis. Jadi? Ya pakai obat bius. Diam lo! Ini gawat orang ini. Mentang-mentang punya gigi begini lo. Ini saya diikat begini. Iya, habis kamu melompat-lompat terus. Ya. Ini rumah sakit model apa sih ini ya? Kakinya luruskan dan siap. Pak Dokter. Saya bini saya. Obat bius pertama. Bini saya orang kampung. Jadi kalau misalnya saya ngapa-ngapa, bini saya nggak tahu kemarin Pak Dokter. Saya pulang aja ya. Jadi dia saya nggak apa-apa sakit gigi Pak Dokter ya. Pak Dokter, ada air nggak saya ambil Pak Dokter? Memangnya di sini pam kamu cari air? Di sini tempat betulin gigi. Maaf Pak Dokter. Wah, giginya bagus ya. Pak Dokter senang. Au agak. Pak Dokter senang. Dan sudah saatnya gergaji, dongkrak, semua dimainkan. Karena di sini sudah lama tidak pernah dimainkan alat-alat ini. Sudah pada berkarat semua. Ini kan dari besi, Pak Dokter. Ya mati dah gua, mati dah. Dari pisang. Aduh. Ini paling cocok sebagai obat bius tradisional. Udah ke celana-celana, Pak Dokter. Aduh, Pak Dokter. Aduh. Saya mau ukur dulu. Ya. Apanya, Pak Dokter? Diukur dulu panjang lebar ke depan maju ke belakangnya you punya gigi. Istriku, tabahkan imanmu. Seandainya kata aku meninggal, kau kirim surat saja sama Pak RT. Pak RT-nya tangkap aja lu. Baik, tidak usah takut, tidak usah khawatir. Sudah banyak yang mati di sini. Tidak usah takut. Ini mah takut bener orang mati. Bayarannya per pasien berapa? Tidak usah bayar lagi. Saya sudah senang kalau kamu mati. Iya, emang tadi saya kebelangsak Dokter. Nggak bayar ya. Kan ngomong-ngomong, si Mali kali udah mendingan kali. Ya, emang orang lagi nanya. Lu lagi nanya. Iya, kita lagi nanya si Mali berobat udah baik belum? Saya liwat di rumah Mali tadi. Enggak, udah nggak ada suara-suaranya. Tadinya masih seliwat gitu, suara ngerinting-rintih. Sekarang udah nggak bersuara lagi dia. Oh, udah waras kali. Baik, baik. Apa nggak bersuara baik apa mati kali? Jangan disumpahin begitu Pak RT, kan itu jelek-jelek juga angsip Pak RT. Iya, dia biar jelek ansip itu. Iya, biar nontot-nontot juga giginya ansip. Boleh. Nah, itu dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untung ada Pak RT. Pendek umur lu lagi dia ngomongin. Iya, waktu itu Bobokin ngasih duit berapa duit tuh? Kalau nggak salah 30. Berapa? 30? 30. Ada gua li, habisnya tuh semua 60 ada boleh. 60. 60 jadi 90 dong. Emang dokter terkenal dokternya. Untung ada Pak RT. Harus banyak terima kasih sama RT kita. Saya kalau tahu itu dokter tukang ngobatin gigi, nggak makanya selalu buat di situ. Lah, gigi gua tadinya nggak seberapa. Tahu nih, sekarang lihat ini gigi gua nih. Oh, lihat ini.